Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وأحسن الهدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Hadirin hadirat muslimin muslimah sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah kita akan selang-selikan kuliah akidah kita dengan kitab yang saya tulis, Akidah Ahli Sunnah wal Jamaah mengikut manhaj salaf. Yang kedua, yang ditulis oleh Syekh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah, 3 landasan utama ataupun al-usul al-thalathah. Itu sudah kenal ya, Muhammad Abdul Wahhab yang dilahirkan di Uyainah pada tahun 1115 Hijriah. Beliau apabila bergabung dengan King Saud berjaya menghidupkan dakwah salafiyah di Hijaz, terutama dikatakan Saudi Arabia sekarang. Dan kalau lihat sejarahnya, asalnya Saudi itu diperintah, dikuasai oleh keluarga Syarif. Tetapi bila Syekh Muhammad Wahab melihat di Mekah dan di Madinah banyak perbuatan-perbuatan syirik mungkar yang dibiarkan oleh raja pada masa itu, keluarga Rashid, maka dipinta supaya keadaan-keadaan ini dihapuskan. Tetapi bila keluarga Rashid melawan, maka terjadi satu peperangan di antara King Saud dengan keluarga Rashid. Ternyata keluarga Rashid melarikan diri dan dibantu oleh British dan dilantik sebagai Raja Jordan sekarang. Asalnya Jordan tak punya raja. Dan apabila Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah, Syekh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah, dia bekerja sama dengan King Saud dapat menghapuskan semua syirik-syirik yang ada di Mekah, di Madinah terutamanya. Sehingga di Mekah dan di Madinah, di Saudi kalau kita nak katakan, tidak ada gereja, tidak ada kuil, tidak ada tokoh, tidak ada berhala yang disembah, tidak ada kubur-kubur yang dipuja yang menyebabkan manusia syirik kerana kuburi, dan tidak ada tempat-tempat maksiat yang besar seperti kasino, bar dan sebagainya. Dan kita susah nak cari perbuatan-perbuatan syirik di Saudi Arabia, kecuali kalau orang luar datang. Ini keberkatan antaranya 30 tahun diajarkan oleh Syekh Abdul Wahhab kepada umat di Saudi ataupun di Hijaz. Tiga buku yang memberi kesan kepada penduduk Hijaz apabila didakwakan kepada mereka oleh Syekh Muhammad Wahhab. Pertama, buku Tauhid. InsyaAllah kalau buku ni selesai, kita akan sambung dengan buku Tauhid. Yang kedua, Kashfus Syubahat. Buku ini juga buku kecil tapi disyarahkan lebih daripada 5 atau 6 orang masyayikh. Dan ketiga, Usulul Thalathah. Usulul Thalathah diterjemahkan ke dalam bahasa Melayunya 3 landasan utama. Saya terjemahkan buku ni, walaupun di luarnya ditaruh Ustaz Rasul bin Dahri, tetapi ini penerbit yang silap patutnya diterjemahkan oleh Ustaz Rasul Dahri.
tapi ditulis di situ Ustaz As-Sudahri. Sebenarnya saya menterjemah. Kalau timbul isu, sebab ada orang menuduh, subhanallah, mudah-mudahan Allah mengampunkan dan memaafkan orang yang buat kesilapan ini. Dia menuduh dan gerombolannya saya mencuri tulisan Muhammad Wahab. Dituduh saya menipu, ambil tulisan orang taruh dalam sendiri. Tapi di dalamnya, kalau kita lihat di halaman 5, kerana orang tu perlu baca mukadimahnya, jangan lihat buku kemudian dituduh. Dalam mukadimahnya, alhamdulillah atas permintaan para pelajar dan jamaah yang mengikuti pengajian di kelas-kelas pengajian, yang penulis dijemput sama ada di Singapura atau di Malaysia, agar penulis menterjemah Kutaib dalam bahasa Arab, terjemah bahasa Melayunya, kitab kecil bertajuk Usul Thalathah, hasil tulisan Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Maka dengan inayah, pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala dan berkat doa dari para pelajar, maka penulis dapat menunaikan hajat mereka sehingga buku ini dapat disempurnakan. Para pembaca budiman, insya-Allah akan mudah untuk memahami persoalan yang dibincangkan kerana penulis menggunakan gaya bahasa yang mudah untuk dipahami dan dapat mengambil manfaat darinya. Jadi buku ini adalah terjemahan. Jadi penulis menterjemahkan, bukan mengambil. Jadi menterjemahkan. Asalnya buku ini saya lihat bila mereka minta saya kuliahkan Usul Thalathah. Bila saya beli 5 atau 6 buku terjemahan bahasa Indonesia, termasuk yang ada syarah, terjemahannya banyak yang tidak benar, tidak cukup. Kadang-kadang yang tak ada diada-adakan. Waalaikumsalam. Kadang-kadang yang tak ada diada-adakan, kadang-kadang yang ada sepatutnya diterjemah tidak diterjemah. Begitu juga kadang bahasanya ada masalah. Jadi alhamdulillah, cuti tempoh hari, cuti panjang, saya terjemahkan buku ini dan inilah hasilnya. Jadi saya minta pada orang yang pakar bahasa Arab, kalau terjemahan ini salah, betulkan. Tapi alhamdulillah sudah dilihat oleh beberapa asatizah kita yang mengatakan bahawa ini terjemahan yang alhamdulillah, terjemahan yang boleh diterima. Jadi terus ke halaman 8. Di halaman 8, Syekh Muhammad Abdul Wahab kalau menulis dimulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Ini adalah sunnah. Karena kalau kita lihat kitab Allah SWT Al-Quran dipenuhi dengan pembawaannya Bismillahirrahmanirrahim. Semua Quran yang kita lihat dimulakan setiap surah dengan Bismillahirrahmanirrahim. Dan begitu juga Rasulullah SAW tidak akan menulis surat kepada kerajaan-kerajaan yang belum Islam seperti Raja Kipti, Raja Mesir, Kipti di Mesir, yang dikatakan Rom, Parsi. Rasulullah SAW tidak akan menulis surat kecuali dimulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Ini bermakna walaupun kita nak menulis surat kepada orang kafir, kita boleh gunakan Bismillah. Sebab contohnya Rasulullah SAW menulis surat dimulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Buktinya kita boleh lihat dalam hadis Bukhari Badul Wahyu. Di dalam tulisan Rasulullah SAW dijelaskan dengan baca Bismillah. Dan sejumlah tulisan-tulisan yang ditulis oleh masyayikh kita dari dulu sampai sekarang, tidak kira kitab apa jenisnya, dimulakan dengan Bismillah. Makanya sepatutnya ulama-ulama salaf yang mengaku salaf di Malaysia, apabila menulis terutama tulisan-tulisan berupa kitab, mulakanlah dengan Bismillah. Mulakanlah dengan Bismillahirrahmanirrahim. Kerana terdapat satu hadis yang disahihkan oleh Syafi'i rahimahullah. Hadisnya berbunyi, kullu amrin dhi balin la yabda'u fihi bismillahirrahmanirrahim fa huwa aqta' wa abtar. Di hadis yang lain, kullu amrin dhi balin la yabda'u bismillah fa huwa aqta' wa abtar. Maksudnya, setiap perkara yang kita nak amalkan, apa saja amalan yang kita nak amalkan, kalau tidak dimulakan dengan bismillah, maka putus berkatnya, tidak ada berkat. Makanya sering kita dapat hadis kalau Rasulullah menyuruh suatu amalan, dikatakan fabda'u bi bismillah. Sebelum makan kata Rasulullah, fabda'u bi bismillah. Sebelum wudu kata Rasulullah, fabda'u bi bismillah. Jadi bismillah keberkatannya, kerana bila kita membaca bismillah, itu ada yang mahzub, ada yang tersembunyi. Bismillah dengan nama Allah. Kalau kita nak belajar bismillah, saya mulakan dengan nama Allah, saya belajar. Kalau makan, bismillah, saya mulakan dengan nama Allah, saya makan. Kalau berwudu, bismillah,
dengan nama Allah, bismillah, dengan nama Allah saya berwudu. Jadi ada kalanya bismillahirrahmanirrahim, ada kalanya bismillah. Tapi dalam hal-hal yang hadisnya sahih, sarih, tidak dipertikaikan, paling-paling kita menggunakan bismillah. Sebab hadis yang disahihkan oleh Syafi'i rahimahullah, kullu amrin dhi balin la yabda'u fihi bismillah fahuwa akhta. Setiap amalan yang tidak dimulakan dengan bismillah maka terputus, yakni tak ada berkat. Bermakna juga tidak ada pahala. Jadi mulakan dengan bismillah. Contohnya makan, ya. Pernah Rasulullah SAW duduk dengan sahabat, seorang sahabat makan, tinggal separuh baru diingat baca bismillah. Maka Rasulullah SAW, tadi kau makan bersama syaitan, bila kau baca bismillah, syaitan muntahkan semua. Al-Bali mengatakan, setiap makanan atau minuman kalau kita baca bismillah, syaitan tak akan sentuh. Bismillah, ya, bukan bismillahirrahmanirrahim. Dan tidak ada dalil menunjukkan bahawa sebelum makan baca Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Saya katakan tidak ada dalil, kalau ada berikan kepada saya. Susah budak-budak nak baca bismillah. Susah, tak susah. Tapi Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar itu susah, seminggu pun tak hafal lagi. Bukan bismillahirrahmanirrahim nak makan. Bismillah. Tidak ada satu hadis pun yang saya mengatakan bismillahirrahmanirrahim, tetapi yang ada bismillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi bismillahirrahmanirrahim mendatangkan keberkatan, dan makanan yang dibaca bismillah, minuman yang dibaca bismillah, syaitan tak boleh sentuh. Itu keberkatannya. Maka syekh kita mulakan dengan bismillah. Jadi kalau kita, ya teruskan. Ustaz, kalau yang terlupa waktu baca tengah-tengah tu ada Bismillah ala awalihi wa akhirihi. awal kena Bismillah diboleh gunakan ala, fi boleh, Allah juga boleh. Bismillah fi awalihi wa akhirihi. Bismillah pada awalnya dan akhirnya. Gunakan ala juga boleh. Bismillahi ala awalihi wa akhirihi. Tetapi yang benar bismillahi fi awalihi wa akhirihi. Boleh ingat? Makan kita, hatta ada cuci tangan, hatta ada cuci tangan, baru kita teringat. Kita baca bismillah fi awalihi wa akhirihi. InsyaAllah mudah, ya. Jadi mulakan dengan bismillah. Itu perintah dari Rasulullah SAW. Jangan kita katakan ini ustaz sunnah tak sunnah. Jangan. Kalau kita menjadi umat yang cinta kepada Rasulullah, qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Katakanlah ya Muhammad, jika kamu ni semua cinta Allah, ikutlah aku, kata Rasulullah. Jadi Rasulullah SAW tidak pernah makan meninggalkan bismillah. Begitu juga berwudu. Saya bukan cabar, tapi saya minta lah kerjasama. Saya belum jumpa satu hadis mengatakan sebelum wudu baca a'udzubillah, kemudian baca bismillahirrahmanirrahim. Yang ada dalam hadis Bukhari dan hadis-hadis yang sahih babul wudu ni dengan baca bismillah. Sebelum wudu bismillah, kemudian terus sempurnakan wudu. Setelah selesai wudu, kita nak sembahyang, tak ada apa pun bacaan. Hadisnya adalah hadis Bukhari. Apabila Aisyah ditanya oleh para sahabat, ya Aisyah, bagaimana solatnya Rasulullah? Kata Aisyah, dia berwudu dengan sebaik-baik wudu, sesempurna wudu. Di dalam hadis Bukhari, sebelum wudu Rasulullah SAW fabda'u bi bismillah. Rasulullah SAW sebelum berwudu mulakan dengan bismillah. Setelah dia selesai wudu, dia menghadap kiblat, dia tak ada baca apa-apa, terus Allahu Akbar. Alangkah mudahnya. Tapi kita subhanallah, sebelum solat a'udzubillahi minasyaitanirrajim, bismillahirrahmanirrahim, paling-paling baca surah An-Nas, qul a'udzu birabbin nas. Setelah baca qul a'udzu birabbin nas, baca selawat, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala. Cuba tengok dia baca. Tak cukup lagi, dia baca lagi doa, Allahumma ja'alni wa min zurriyati min muqimis salat. Kalau salat, kalau Quran ini salah, ayat ini salah. Begitu juga baru dia tengok ke atas, tengok, biasa tak tengok. Istawu lis-salah wa taqarabu wa tarasu wa'tadilu yarhamni wa yarhamkumullah. Baru Allahu Akbar. Usalli dulu, maaf. Iya. Apa dia? Iya, doa lepas duduk ada. Iya, kita baca asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, disambung Allahumma ja'alni minat tawwabina
waj'alni minal mutahhirin. Tetapi yang sahih Allahumma ij'alni minat tawabin waj'alni, adapun tambahan waj'alni min ibadika salihin tidak ada. Allahumma ij'alni minat tawabin waj'alni minal mutahhirin itu ada. Adapun sambungan waj'alni min ibadika salihin itu tidak ada. Itu jangan disambung. Ya. Jadi mudahnya sembahyang. Saya nak cerita ni, tak apa. Ini juga pengalaman yang saya dapati, kita kongsi. Saya pergi utara sana, kat Changlun. Ada satu Cina. Dia masuk Islam dah lama. Jadi kebetulan satu hari ikut kuliah, kita ajak pergi makan. Makan-makan, rupanya dia tak pernah sembahyang. Kenapa tak pernah sembahyang? Dia katakan, guru dia mengatakan kalau sembahyang tak tahu baca niat, sembahyang tak sah. Dia pegang ni. Dia Cina pelak lagi. Baca subuh, maghrib hilang. Baca maghrib, isyak hilang. Dia tak ingat. Lama-lama dia susah sangat, tak sembahyang dia. Duduk dalam majlis kami, kita katakan kalau dah masuk Islam tak sembahyang jadi kafir semula. Takut dia. Dia mengatakan saya tak tahu baca niat. Mana boleh baca niat? Disuruh berniat. Berbeza di antara baca niat dan berniat. Baca niat, kita karang ayat niat, kita baca, kita hafal, itu baca niat. Berniat, kata Imam Syafi'i, berniat 3 perkara je. Al-qasdu, tahu maksudnya. Wal iradatu, kehendak kita, tidak dipaksa. Wal adamu, cita-cita yang kuat. Oleh kerana ini wajib, dibunuh pun aku buat. Maka itu niat. Melafazkan niat, tidak ada satu ulama mengatakan melafazkan niat itu wajib, kecuali pengganti niat bagi solat, kata Imam Syafi'i, takbir. Maka bagi laki-laki Allahu Akbar kena lafaz. Sebab takbir itu berganti niat. Jadi memanglah kata Rasulullah SAW, miftahu salah tuhur, takbiruha tahrim. Kunci solat adalah wudu, dan haram bila takbir. Bila takbir bermakna masuk solat. Subhanallah. Begitu juga kata Imam Syafi'i, wajib melafazkan niat dengan melafazkan talbiyah bila kerjakan haji. Labbaik Allahumma hajjan, kalau haji labbaik Allahumma umratan bila umrah. Tanya kepada ulama-ulama salaf, ini yang ada. Tetapi kalau kita belajar di tabung haji, satu ustaz satu cara, dua ustaz dua cara, tiga ustaz lama-lama bingung mana satu betul. Kembali kepada Quran hadis, semua sama. Kalau ulama salaf belajar ke sini, ustaz-ustaz salaf datang ke sini, sama cara kerja haji, InsyaAllah. Jadi ingat ya, kita ada manhaj. Manhaj kita dalam akidah, dalam masalah fiqhiyah. Jadi kalau kita berbeza dengan Rasulullah SAW, bermakna kita tak ikut Rasulullah SAW. Sebab syarat ibadah kita dah bincang dua. Satu, ikhlas. Yang kedua, ittiba'. Apa arti ittiba'? Ikut contoh. Kalau tak ada contoh, bermakna sembahyang kita ataupun apa saja ibadah tidak diterima oleh Allah SWT. Kerana Imam Syafi'i mengatakan syarat ibadah itu dua. Pertama ikhlas, kedua ada contoh, ataupun bukan niat tapi ada contoh. Niat itu ikhlas lah kerana Allah SWT, tapi contoh adalah contoh Rasulullah SAW. Dan solat yang saya katakan tadi tidak ada contohnya daripada Rasulullah SAW, yang mana wudu'nya nawaitu raf'al hadasil asghar lillahi ta'ala, itu tidak ada. Saya bukan cabar, tapi saya ingin minta buktikan di dalam kitab Imam Syafi'i mana sebelum kita berwudu kita baca nawaitu raf'al hadasil asghar lillahi ta'ala. Tolong berikan kepada saya. Tidak ada. Dalam Sarah Muhazzab, dalam buku Nihayatul Muhtaj juga tidak ada. Itu buku besar. Tetapi dah kemudian macam mana boleh datang bacaan niat seperti ini? Subhanallah. Jadi semua amal ni yang saya katakan, tidak kira apa saja dimulakan dengan bismillah. Kalau sembahyang, uduknya baca bismillah. Bismillah sahaja, bukan bismillahirrahmanirrahim. Bismillah sahaja, bukan bismillahirrahmanirrahim. Kecuali baca Al-Quran ya. Baca Al-Quran, a'udzubillah, baru baca bismillahirrahmanirrahim. Jadi kalau kita nak berwuduk nanti kata bismillah. Apa arti bismillah? Saya Saleh Fauzan Al-Fauzan di dalam bukunya Syarah 3 Landasan. Kalau siapa dapatkan buku ni, cuba baca. Bismillah ni ada yang penghujungnya bermakna bismillah, dengan nama Allah. Kalau makan, aku makan. Bismillah, kalau nak menulis kita bismillah, maka ditakdirkan dengan nama Allah aku menulis. Nak baca buku, jangan lupa baca buku, baca bismillah. Bismillah ataupun bismillahirrahmanirrahim.
Kalau baca bismillah sahaja, ditakdirkan dengan nama Allah aku membaca. Dan dalam hadis tadi, kullu amrin bibalin la yabda'u fihi bismillah fahuwa akhta. Setiap amalan yang tidak dibaca, yang tidak dimulai dengan bismillah, maka amalan itu terputus. Tak ada berkat, tak ada pahala. Maka mulakan dengan bismillah. Di hadis yang lain, kullu amrin bibalin la yabda'u fihi bismillahirrahmanirrahim. Tetapi yang paling sahih, bismillah sahaja. Okey? Jadi kitab ni di halaman 8 bagi yang baru datang dimulakan dengan bismillah. Jadi ikhwan muslimin dan muslimat, apabila kita ingin masak, muslimah di belakang, kita nak mulakan kerja bagi sahabat-sahabat yang mula di pejabat dan sebagainya, bismillah, supaya dapat keberkatan. Kemudian wajib mempelajari 4 perkara. I'lam rahimakallah annahu yajibu alaina ta'allamu 4 masail. Ketahuilah, i'lam artinya fi'il amr, ketahuilah. Rahimakallah, semoga Allah merahmati dirimu. Annahu yajibu alaina, sesungguhnya telah diwajibkan ke atas kita, ta'allama 4 masail, agar mempelajari 4 perkara. Apa itu 4 perkara yang wajib kita pelajari? Al-ula al-'ilm, wa huwa ma'rifatullahi wa ma'rifatu nabiyhi wa ma'rifatu dinil islami bi adillati. Pertama yang wajib kita pelajari, ilmu. Apa ilmu yang dimaksudkan di sini? Apa yang dikehendaki ilmu di sini? Ilmu mengenal Allah, ilmu mengenal nabinya, dan mengenal agama Islam dengan dalilnya. Itu yang dikatakan usulul thalathah, 3 landasan. Landasan pertama mengenal Allah, landasan kedua mengenal Nabi, dan landasan yang ketiga adalah mengenal Islam dengan dalil-dalilnya. Makanya ada orang yang menuduh, katanya ada orang menuduh gerakan ini ada di Johor, ada di seluruh Malaysia sekarang. Orang yang mengajak gerakan ini tak apa dirakam, saya bertanggungjawab. Namanya Zul Akmal. Anda kenal ya? Sahabat kita kenal, Wan kenal. Zul Akmal ni mengumpat orang seperti ini dibolehkan oleh Imam Ahmad untuk menyelamatkan kita daripada fitnahnya. Seperti Al-Karabisi, disebut oleh Imam Ahmad, datang seorang melarang Imam Ahmad menyebut nama orang ni. Apa kata Imam Ahmad? Idza sakatta anta wa sakattu ana. Jadi Imam Ahmad, jika kau diam memperkatakan orang ni, jika aku diam, bagaimana kalau sejahil bagi dia? Sebabkan kata Rasulullah, An Ali radhiyallahu an, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-ilmu huwa din, fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Ilmu itu adalah agama kamu. Kamu kena lihat daripada siapa kamu ambil ilmu ni. Kalau ambil daripada orang fasik seperti ini, kamu akan jadi orang fasik. Jadi Zul Akmal ni mengajar ikhwan-ikhwannya, berikut-berikutnya, siapa tak belajar usul salasah tidak salafi. Sehingga satu jamaah saya diserang oleh mereka. Saya sebut namanya, Bakri, anak saya tahu, Bakri namanya. Diserang, dia katanya Ustaz Rasul mengajar usul salasah. Saya dah mengajarkan di Singapura, tapi di Malaysia pada masa itu belum belajar kan. Kata si Bakri, tidak. Oh, bukan salafi. Tak ajar usul salasah, bukan salafi. Si Bakri tu tanya, dia ceritakan saya, apa itu usul salasah? Kata orang yang tudung ni, ia usul salasah. Dia tanya, apa usul salasah? Usul salasah lah. Dia tanya lagi, apa usul salasah? Apa usul salasah? Usul salasah. Ini bukan jawapan. Kalau jawapannya, apa itu usul salasah? Usul salasah 3, pertama mengenal Allah, kedua mengenal Nabi, ketiga mengenal Islam dengan dalilnya. Ingat sekarang, yang wajib kita pelajari 4 perkara. Pertama, pelajari ilmu. Sebab kata Rasulullah SAW, innamal ilmu bitta'allum, bahawasanya ilmu itu hanya diperolehi dengan belajar. Innamal ilmu bitta'allum, hadis Bukhari. Innamal ilmu bitta'allum, ilmu itu dipelajari dengan belajar. Tapi ilmu yang pertama sekali wajib kita kenali ada 3 usul, ada 3 landasan. Landasan pertama, ilmu mengenal Allah. Landasan yang kedua, ilmu mengenal nabinya. Dan landasan yang ketiga, ilmu mengenal Islam dengan dalilnya. Kita akan bincang satu persatu ni. Jadi kalau ditanya nanti, apakah anda sudah mempelajari usul salasah? Ya, saya sudah pelajari usul salasah. Apa itu usul salasah yang 3? Mengenal Allah, mengenal Nabi, dan mengenal agama Islam dengan dalilnya. Faham insyaAllah? Dan tak boleh kita katakan orang tak belajar usul salasah ni
Tak salafi. Sahabat semua salafi. Buku ini ditulis pada tahun 1115. Bagaimana orang yang belum baca buku ni bukan salafi? Salafi semua, sebab sahabat itu salafi. Okey. Ilmu dalam bahasa Arab al-hikmah, kebijaksanaan. Kalau ditanya apa itu ilmu, sinonim dia al-hikmah, kebijaksanaan ataupun makrifah, pengetahuan. Sebab kalau orang bijaksana, dia jadi bijaksana kerana ilmunya. Itu ilmu. Setelah dikatakan hikmah, sebagaimana Quran mengatakan yu'til hikmata man yasha', Allah memberi hikmah, kebijaksanaan bagi siapa dia kehendaki. Ilmu juga disebut dalam bahasa Arab, maksudnya adalah ma'rifah, knowledge, pengetahuan. Itu ilmu. Kemudian ilmu yang wajib kita pelajari, wahwa ma'rifatullah, mengenal Allah. Mengenal Allah ni ada dua ayat, ada dua tanda. Untuk mengenal Allah ada dua tanda. Tanda pertama adalah aqliyah, mengikut akal kita. Tanda pertama adalah ikut akal. Bukti ikut akal, ayatnya apa saja yang ada di permukaan bumi ini. Sehingga Allah mengatakan dalam surah Adz-Dzariyat, wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum. Di permukaan bumi ini adalah ada tanda untuk membuktikan adanya Allah dan juga pada diri kamu. Di dalam Al-Quran, Allah mengatakan untuk mengenal Allah, kenalilah apa yang di permukaan bumi ini. Sehingga Nabi mengatakan di dalam hadis yang sahih, tafakkaru fi khalqillah wa la tafakkaru fillah fatuhliku. Fikirkanlah apa yang Allah sudah cipta, jangan fikirkan Allah. Kalau kamu fikirkan Allah, kamu akan binasa. Fadhal, masuk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jelaskan. Disuruh kita fikirkan apa yang Allah sudah cipta ni. Untuk mengenal Allah, fikirkan apa yang Allah sudah cipta ni. Mustahil yang ada ini tak ada penciptanya. Ayat tadi, wa fil ardi ayatun lil muqinin, di permukaan bumi ini adalah ayat menunjukkan wujudnya Allah bagi siapa nak yakin. Tak cukup itu, wa fi anfusikum afala tubsirun, pada diri kamu adalah bukti bahawa ada wujudnya Allah. Macam mana kita boleh wujud kalau Allah tidak mencipta kita? Tetapi kalau pakai dalil akal saja, kalau melihat apa yang Allah sudah cipta ni, kita ada dua alam. Satu dikatakan alam nyata, ini bukti wujudnya Allah. Yang kedua, buktinya, tandanya adalah sam'iyah. Sam'iyah artinya dengar. Melalui apa? Melalui wahyu yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW yang sampai kepada kita, kita dengar. Itu dinamakan dalil sam'iyah. Jadi dalil sam'iyah adalah Quran dan hadis. Kenapa kita pakai Quran hadis? Kerana kita yakin setelah kita mati, kita akan menghadapi satu alam lagi, namanya alam akhirat. Alam akhirat ni alam ghaib. Kita di alam nyata. Akal kita tidak dapat menerokai alam ghaib. Sebab alam ghaib, Allah di alam ghaib. Jadi kalau kita nak tahu alam ghaib, tentulah dapat berita daripada yang ghaib, daripada Allah SWT melalui Jibril sampai ke Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad sampai kepada kita, itu namanya sam'iyah. Kalau kita pakai dalil akliyah saja, kita tak jumpa Allah, seperti mana Sokrates dan Plato. Dia mencari Tuhan, akhirnya dia tak jumpa Tuhan. Akhirnya dia tak tahu di mana Tuhan. Dan teori Sokrates dan Plato dalam falsafah metafizik digunakan oleh orang-orang yang belajar sifat 20. Sehingga ditanya di mana Allah, tak ada tempat. Allah di mana-mana. Itu teori bukan daripada Quran hadis, tapi teori daripada akalnya Plato dan Sokrates. Jadi kita katakan di mana Allah, barulah kita pakai dalil sam'iyah. Kita dengar dibacakan oleh orang-orang yang beriman, Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah bersemayam di atas arahnya. Ini namanya dalil sam'iyah. Sam'iyah yang kita dengar dengan telinga. Jadi kalau kita nak mengenal Allah, dua ayatnya, dua caranya. Satu, mengenal apa ciptaannya. Sehingga di dalam hadis Rasulullah mengatakan, tafakkaru fi khalqillah wa la tafakkaru fillah. Engkau fikirkanlah apa yang Allah sudah cipta.
engkau akan mengetahui adanya Allah. Tapi jangan fikir Allah, Allah fikir Allah saja, engkau akan binasa. Lagipun ulama-ulama salah mengatakan kita dijadikan oleh Allah SWT untuk diuji. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dialah yang jadikan kita hidup dan mati untuk diuji siapa di antara kita yang paling baik amalannya. Jadi kalau kita nak masuk ujian di permukaan bumi ni, nak masuk universiti ujian, apakah kita periksa kertas kerja atau buku teks yang diberi oleh guru kita supaya nak masuk periksa lulus, ataupun kita fikir guru kita? Macam mana guru kita? Siapa? Fikir tak lulus entah. Jadi kita disuruh jangan fikirkan Allah, kita yakin adanya Allah. Untuk memikirkan Allah, apa kita ada? Tapi disuruh fikir apa yang Allah sudah cipta ni, supaya kita dapat yakin bahawa ada penciptanya yang hebat. Itu sebab ada orang Singapura pergi KLCC itu, Bernadara Kembar, dipuji hebatnya yang buat. Saya katakan tak hebat. Yang hebat yang mencipta orang yang buat tu. Itu yang hebat, betul kan? Jadi kalau kita fikir KLCC itu ada penciptanya, kita yakin, okey, siapa pencipta yang pencipta KLCC? Maka kita disuruh fikir. Tapi tak cukup memikirkan wujudnya Allah dengan akal kita sahaja, tapi kita kembalikan kepada Al-Quran dan Hadis. Makanya Allah mengatakan, innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum ayaqulu sami'na wa ata'na. Adapun penerimaan, ucapan, perkataan, pengikraran orang yang beriman apabila diajak supaya patuh kepada apa saja yang diturunkan oleh Allah dan Rasulnya, kita katakan sami'na wa ata'na. Okey, jadi mengenal Allah. Makanya bila kita mengenal Allah, barulah kita akan menyembah Dia. Tetapi kita tak akan dapat menyembah Dia kecuali dididik oleh Nabinya, ditarbiah oleh Nabinya, diberi ilmu oleh Nabinya. Jadi kita kena mengenal Nabi. Itu semua dah tahu kan? Siapa Nabi kita? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya bila kita berikrar asyhadu alla, asyhadu Allah, kita berikrar aku naik saksi, ya Allah, asyhadu alla ilaha illallah, tiada Tuhan yang wajib disembah kecuali-Mu ya Allah. Cukup di situ tak cukup? Asyhadu alla ilaha illallah, satu tuntutannya, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kita betul-betul berikrar, bersaksi, bersumpah bahawa tiada Tuhan yang aku sembah kecuali Engkau ya Allah, dan diminta supaya mengikrarkan apa tuntutannya. Maka disambung wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dan aku naik saksi Allah bahawa Nabi Muhammad, bahawa Muhammad benar-benar utusan-Mu. Kalau kita yakin Muhammad utusan Nabi, tanda orang yakin dan kenal Nabi, tanda orang yakin dan kenal Nabi, yang orang beriman, apa tandanya? Allah berfirman, wa ma atakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Apa yang didatangkan oleh Nabi, hendaklah kamu ambil. Apa yang dilarang oleh Nabi, hendaklah kamu tinggalkan. Itu tanda orang mengenal Nabi. Wa ma atakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Apa yang didatangkan oleh Nabi, hendaklah kamu ambil. Apa yang dilarang, hendaklah kamu tinggalkan. Dan apa yang didatangkan oleh Nabi sudah sempurna, betul kan? Sudah cukup. Maka itu saja diambil. Kerana Quran mengatakan, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam madina. Allah firman, hari ini aku sudah sempurnakan agama kamu, sudah cukupkan nikmat kamu, dan menerima Islam sebagai agama kamu. Jadi kalau Islam itu sudah sempurna, sudah cukup, dikuatkan dengan dalil yang lain, ma farratna fil kitabi min syai'. Allah mengatakan di langit sana, aku tak tertinggal dalam kitab yang dikutip hadis walaupun benda paling kecil. Wa tammat kalimatu rabbik, sudah tamat kalimat Tuhanmu, tak perlu yang baru. Tapi ada orang dia mengatakan mengenal Nabi, yang Nabi tak pernah buat dibuat. Allahu akbar. Yang Nabi larang dibuat. Macam mana Nabi mana pula tu? Nabi anta mana? Tak sama dengan Nabi ana jadinya. Sebab Allah mengatakan sudah sempurna, sudah cukup, dah tamat, tak perlu yang baru. Dan Rasulullah SAW beri amaran, iyyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla muhdatsatin wa kullu bid'atin wa kullu dalalatin. Semua hafal dah.
Hadis Muslim ni dalam Ibad bin Sari Khutbatul Hajah. Aku warning kamu daripada tambahan-tambahan dalam agama ini. Setiap tambahan tu bid'ah, setiap bid'ah tu sesat, setiap sesat neraka. Nauzubillah, semua apa? Jadi kalau kita dah mengenal Nabi, kita ambil yang didatangkan, tinggalkan yang disuruh tinggalkan. Jangan kita tentang dia. Siapa yang menentang Nabi? Wa may yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghaira sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Siapa yang menyelisihi Nabi, wa may yushaqiqir rasul, yakni Rasulullah Nabi Muhammad SAW, atau menentangnya setelah didatangkan kepadanya petunjuk yang jelas, yakni Quran dan hadis, min ba'di ma tabayyana lahu huda, setelah didatangkan kepadanya penjelasan yang jelas sebagai petunjuk, kemudian wa yattabi' ghaira sabilil mu'minin, kemudian diikut jalannya orang-orang yang tak beriman. Dia mengatakan beriman pakai Quran hadis, tapi dia tak ikut, bermakna dia tak beriman, mengikut jalannya orang seperti ini, nuwallihi ma tawalla, kami akan biarkan disesat sesat-sesatnya, wa nuslihi jahannama, akan dimasukkan ke neraka Jahannam, wa sa'at masira, itulah tempat paling buruk. Jadi kalau kita dah kenal Nabi, apa yang Nabi suruh buat, buatlah. Apa yang Nabi larang, kita tinggalkanlah. Agama sudah sempurna, sudah cukup, kenapa kita cari-cari yang lain? Itu masalahnya. Dan perkataan tadi daripada Allah SWT yang saya baca, innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum ayaqulu sami'na wa ata'na. Adapun pengikraran, penerimaan, ucapan daripada orang-orang yang beriman ini apabila supaya tunduk kepada apa yang diturunkan oleh Allah dan Rasulnya, hukum Allah dan Rasulnya, dia katakan sami'na wa ata'na, tak ada bantahan. Jadi kalau kita mengenal Nabi, itulah ciri-ciri orang mengenal Nabi. Ringkasnya tak buat bid'ah kan? Kalau ada buat bid'ah, Nabi mana yang tak ikut? Sebab bid'ah itu adalah ciptaan yang baru. Kata Rasulullah, iyyakum wa muhdatsatil umur. Muhdatsat, ciptaan-ciptaan baru. Untuk dipahami lagi, sabda Rasulullah SAW, ada satu hadis Bukhari, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Siapa yang mereka cipta dalam agama kami ini, dimasukkan dalam agama ini, yang tidak pernah ada padanya, yang tak pernah ada dalam Quran hadis, maka raddun. Raddun bid'un, kata Ali Hasan dan Imam Baghawi. Makanya apa yang tak ada dalam Quran, tak ada dalam hadis, kita pakai, kita datangkan, maka dia sudah mencerobohi, mencabuli Quran hadis. Siapa yang masuk ke sesuatu yang tak ada dalam Quran, dalam hadis, dia sudah mencerobohi dan mencabuli Quran hadis, maka dia membuat satu perbuatan raddun atau bid'un. Begitu juga dalam hadis Muslim, man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa raddun. Siapa mengerjakan satu amal saja, satu, bukan banyak, satu saja, yang bukan daripada perintah kami, maka amal itu dianggap bid'un, raddun bid'un. Dan awas ya, bila satu bid'ah dibuat, satu sunnah akan hilang. Seperti tadi, nak makan baca bismillah, ditukar dengan baca Allahumma barik lana. Separuh budak tanya anak saya, kami ada tadika, dia 5 tahun pergi tadika orang lain, tadika yang murah lah, masuk 6 tahun, masuk tadika kami. Sebab tadika kami tidak akan dilepas kecuali boleh baca Al-Quran atau berbaca, kasih surah khabar boleh baca 6 tahun tu. Dan paling-paling 20 daripada qul huwallah ke atas tu kena hafal. Mula datang ke tadikah kami, budak ni sebelum makan, sebelum minum, cakap kawannya, nanti dia baca doa, Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar, sapu muka. Subhanallah. Bismillah hilang. Yang disuruh oleh Nabi bismillah. Maka di sini baru saya ingat, betul kata Nabi Shadiqul Masduq, bila satu bid'ah dibuat, satu sunnah akan hilang. Sunnah bismillah hilang, bid'ah Allahumma barik lana datang. Subhanallah, baca bismillah begitu mudah. Bila saya katakan daripada mana anda belajar? Dulu ustazah kat sekolah lama, dia mengatakan Allahumma barik lana. Tidak baca bismillah saja. Kalau Allahumma barik lana, syaitan lagi suka. Sebab apa? Al-bid'atu ahabba ila iblis minal ma'siyah. Al-ma'siyatu yutabu minha wal bid'atu la yutabu minha. An Ibn Mas'ud, hadis sahih daripada Ibn Hibban, disahihkan oleh Albani. Bid'ah itu dalam minum atau makan atau apa saja bid'ah,
sangat dicintai oleh iblis daripada maksiat. Kerana maksiat, pelakunya akan bertobat, tetapi berbuat bid'ah sampai bila tak akan tobat? Dia katakan bid'ah hasanah, takkan nak bertobat. Jadi budak ni kita katakan tak boleh baca, tapi besoknya baca juga, subhanallah. Tapi akhirnya ditinggalkan juga. Jadi ikhwan, kalau kita mengenal Nabi, kita akan ikut apa yang ada. Yang tak ada, kita jangan ada-adakan. Lihat ayat Allah Subhanahu wa taala, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah." Katakanlah ya Muhammad, jika kamu semua mencintai Allah, kata Nabi, ikut aku, maka Allah akan cinta kamu. Apa ikut? Syarat ibadat dua. Pertama, ikhlas. Kedua, ittiba. Ittiba lah. Ikhlas artinya niat kerana Allah. Ittiba ada dalil. Makanya yang ketiga ini, kita mengenal Islam dengan dalilnya. Tiga landasan. Pertama, mengenal Allah. Kedua, mengenal Nabi. Ketiga, cuba lihat. Yang ketiga, mengenal agama Islam dengan dalil-dalilnya. Mengenal agama Islam dengan dalilnya. Apa itu dalil? Quran, hadis. Yang bukan Quran, bukan hadis, bukan agama. Saya bacakan hadis tadi, ad-din ataupun al-ilm wa din. Ilmu kamu adalah agama kamu. Kata Rasulullah, "Fanzuru amman ta'khuduna dinakum." Oleh itu kamu lihat daripada siapa kamu ambil ilmu kamu. Ilmu dimaksudkan, kata Rasulullah, al-ilmu ma qala Allah wa qala Rasul. Apa itu ilmu? Al-ilmu ma qala Allah wa qala Rasul. Ilmu itu apa yang difirmankan oleh Allah dan disabdakan oleh Rasulullah SAW. Itu ilmu, yang lain tak ada ilmu. Sebab yang dikatakan ilmu ini ilmu agama, din. Kalau ilmu dunia, kata Rasulullah, "Antum a'lamu bi umuri dunyakum." Ada hadis, sabu belurutnya begini. Petani-petani di Madinah jumpa Rasulullah SAW. Dia ada satu sistem pendebuannya supaya buah kurma itu bagus. Maka ditanya kepada Rasulullah SAW tak jawab. Disangka Rasulullah SAW tak izinkan. Apabila sampai musim kurma tak jadi, maka mereka menghadap Rasulullah SAW, "Ya Rasulullah, aku tanyakan kepada kamu tentang sistem pendebuan bunga, kau tak jawab. Kami sangka itu tidak boleh." Rasulullah SAW bangun bersabda, "Idza kana min umuri dunyakum fa'alaikum." Apabila urusan dunia kamu urus. "Idza kana min umuri dinikum fa'alayya." Apabila urusan agama kamu, tanyakan kepada aku. Jadi urusan dunia itu, sebab Sami Bilo mengatakan orang-orang Islam ini cerita Quran, dalam Quran ada cerita Al-Buraya. Memang tak ada lah, itu urusan antum. Ini urusan manusia yang berupa dunia. Tapi tanya bagaimana supaya jangan buat rasuah, buat itu, buat ini, bila buat yang lain, itu ada. Sebab apa? Islam itu amanah. Kalau tak amanah itu bukan Islam. "Man ghashana falaysa minna", umum. Siapa yang menipu dalam urusan apa saja bukan daripada golongan kami. Subhanallah. Jadi yang ketiga, kita wajib mengenal Islam dengan dalilnya. Makanya Allah ajar kita cabar mereka. Allah ajar kita cabar mereka. Apa artinya? Kalau seorang ustaz berkata, tapi kita ragu, "Qul hatu burhanakum in kuntum shadiqin." Cantik kan? Seolah-olah suruh cabar dia. Kalau engkau katakan ini benar Islam, "Qul hatu burhanakum in kuntum shadiqin." Nabi menyampaikan wahyu ini kepada kita. Katakanlah oleh kamu semua kepada ustaz-ustaz yang mengatakan ini benar, "Qul hatu burhanakum in kuntum shadiqin." Ini satu cabaran, betul kan? Minta dalilnya. Dalil Quran dan hadis. Tak ada Quran, tak ada hadis, itu daripada mana? Kalau tak ada Quran daripada hadis, satu saja jawabannya, hawa nafsu. Kalau hawa nafsu ini ditaati, ibadah namanya taat. Quran 2 kali mengatakan. Pertama dalam surah Al-Jathiyah, "Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa." Yang kedua, "Ara'aita man ittakhadha ilahahu hawa." Yang pertama ada afara'aita. Ditanya oleh Allah, apakah kamu ketahui ada orang yang menyembah hawa nafsunya sebagai Tuhannya? Ataupun tidakkah kamu lihat orang yang menyembah hawa nafsunya sebagai Tuhannya? Bagaimana menyembah hawa nafsu? Mana bentuk? Siapa boleh menceritakan bentuk hawa nafsu? Boleh ditulis, boleh dilukis, boleh diambil satu batu, tentu inilah hawa nafsu. Tak. Hawa nafsu hanya dipahami selain daripada Al-Quran, selain daripada hadis, dimasukkan dalam agama, berupa pemikiran itu hawa nafsu. Makanya ya, tadi kami di Melaka, siapa ikut Melaka, kata Nabi akan ada di kalangan umat ini menyembah berhala.
Kata Nabi, akan ada di kalangan umat ini akan menyembah berhala. Memang berlaku. Sebab berhala, ada 3 jenis berhala. Satu berhala yang kita boleh nampak, boleh dengar, boleh pegang dan sebagainya. Apa dia? Yang di alam nyata. Betul kan? Kita pergi gereja, ada berhala di dalamnya. Kita pergi kuil, ada berhala di dalamnya. Kita pergi tokong, ada berhala di dalamnya. Bukan itu saja berhala. Jepun menyembah apa? Matahari. Ada menyembah bulan, ada menyembah. Jadi apa yang di permukaan bumi ini disembah oleh mereka. Ini berhala namanya. Ada pula yang tak boleh kita lihat, tak boleh kita dengar, di alam ghaib. Siapa yang dijadikan berhala oleh mereka, walaupun mereka tidak minta jadikan berhala. Pertama sekali adalah jin atau syaitan. Betul kan? Berapa ramai manusia menyembah syaitan? Itu di alam ghaib kita nampak. Yang kedua, malaikat. Di dalam Quran sendiri diceritakan berapa ramai orang sembah malaikat. Yang ketiga, roh orang mati. Dia jadikan berhala oleh mereka. Pergi kubur, minta kepada kuburan. 3 ni. Kemudian yang kita tak boleh pegang, tak boleh nampak, ideologi, hawa nafsu, komunisme, sosialisme. Itu yang berkenaan dengan sekular. Tetapi yang berkenaan dengan agama, Syiah, Qadariyah, Jahamiyah, itu adalah ideologi. Maka mereka disebut oleh Allah, afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Tidakkah kamu melihat orang-orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhannya? Apa hawa nafsu? Itulah dia. Allah mengatakan, ma ja'alallahu li rajulin min qalbaini fi jawfihi. Allah tak jadikan satu manusia 2 akidah di dalam hatinya. Kalau antara jadi Syiah, tak akan jadi Sufi. Dia tetap jadi Syiah. Ataupun mungkin boleh dijatuhkan di package dalam Syiah itu macam-macam dalam, tapi tak akan jadi Salafi. Tak ada 2 akidah. Jadi kita katakan, satu lagi berhala yang disembah oleh manusia adalah pahaman. Betul kan? Pahaman. Khawarij satu pahaman, Qadariyah satu pahaman, Sufi satu pahaman. Maka kita, Allah ajar Muhammad supaya mengikut satu jalan. Yang Rasulullah SAW menggariskan satu garisan, disuruh ikut garisan yang lurus. Yang ke kanan, yang ke kiri jangan ikut. Sebab ke kanan ke kiri, setiap jalan ke kanan kiri, ala kulli sabilin syaitanun yad'u ilaihi. Setiap jalan ke kanan ke kiri yang katakan Qadariyah, Jahamiyah, komunisme, sosialisme, entah-entah apa lagi, di jalan-jalan tersebut ada syaitan yang mengajak ke neraka. Ala kulli sabilin syaitanun yad'u ilan nar. Setiap jalan ke kanan kiri itu adalah syaitan yang mengajak ke neraka. Kalau kita ditanya apakah manhaj kita? Manhaj yang satu, yakni manhaj salaf. Ada mengatakan sekarang baru saya dengar salaf. Baru belajar mana nak dengar? Dulu tak belajar tak dengar, sekarang dah dengar. Di dalam hadis Bukhari, Fadailus Sahabah, kata Rasulullah, ni'mas salafi ana laki. Sebaik-baik salaf untuk ikutan akulah bagimu. Jadi Rasulullah mengatakan ini je salaf. Begitu juga ilhaqi bi salafin al-khair Utsman bin Maz'un. Pertemukanlah anak kesayanganku ini dengan Utsman bin Maz'un, seorang salafi yang khair. Dan banyak lagi ayat-ayat mengatakan tentang salafi. Jadi kita katakan kami adalah ahli sunnah wal jamaah yang ikut manhaj Rasulullah, kerana Rasulullah SAW membacakan ayat Quran, wa anna hadha sabili mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'us subula. Bila Rasulullah SAW menggariskan satu garis yang panjang, disuruh kita semua ikutlah jalan yang lurus tadi, dan jangan ikut jalan ke kiri kanan, kerana ke kanan ke kiri ini adalah satu ideologi ataupun hawa nafsu yang dicipta oleh manusia. Siapa yang ikut, dia sudah menyembah hawa nafsu itu. Jadi untuk mengenal Islam dalil, Khawarij tak punya dalil untuk mewujudkan Hizb Khawarij. Sufi tidak ada dalil untuk mewujudkan Hizb Sufiyah. Tapi kita ada dalil untuk mengikut manhaj Salafiyah. Jadi apa itu nafsu? Saya katakan nafsu adalah satu pahaman yang tak ada dalam Quran hadis, diwujudkan kita ikut nafsu tersebut, maka itu satu daripada berhala yang dicipta oleh manusia. Dan Nabi mengatakan, boleh lihat di dalam kitab Muhammad Abdul Wahab rahimahullah, kitab Tauhid, tajuknya umat ini akan menyembah berhala-berhala. Ataupun tajuk lain, akan terdapat umat ini di akhir zaman, terutama sekarang, yang menyembah berbagai berhala. Lihat. Makanya saya datang bawa akidah supaya kita jangan ditipu oleh syaitan, dimakar oleh syaitan, ditalbis oleh iblis, ikut akidah-akidah yang ke neraka ni. Kerana setiap ulama salaf datang pertama akidah dulu, kemudian baru hal-hal yang lain. Kerana bila kita mati, pertama Allah lihat akidah kita.
kita mati, pertama Allah lihat akidah kita, maka periksa. Kata Imam Ahmad, "Fattish nafsak." Periksa diri kamu. Apakah akidah kamu selamat atau tidak? Untuk menyelamatkan akidah, senang sahaja. Sebab Rasulullah SAW dah khabarkan. Apa dia? "Taraktu fikum amrayni ma in tamassaktum bihima falan tadillu abada, kitab Allah wa sunnatul rasulih." Aku tinggalkan kamu dua perkara. Selagi kamu pegang kepada keduanya, kamu tidak akan disesatkan, tidak akan jadi syirik. Buat selama-lamanya. Apa itu? Dua perkara, kitab Allah dan sunat rasulnya. Kitab Allah, sunat rasulnya, kitab Allah Al-Quran. Sunat rasulnya adalah Bukhari, Muslim, Nasai, sudah tercatat. Tetapi janganlah bila kita katakan kita kembali kepada Quran hadis, beli Quran dan tafsir-tafsirnya, itu bagus. Beli hadis dengan syarah-syarah itu bagus, tetapi duduk dalam majlis seperti ini. Sebab kalau kita beli buku-buku itu, apa kata Imam Syafi'i rahimahullah dalam fatwanya, terlalu banyak kesulitan istilah yang tidak kita fahami. Maka guru akan katakan, apakah maksud ini ya Tuan Guru? Tetapi kalau kita baca, tak faham langkah, tak faham lama-lama apa, tak dapat apa. Takut-takut syaitan ditalbis kita, diwaswaskan, dan lama susah Islam, tak payah belajar, susah. Akhirnya jadi orang bodoh. Dan mangsa syaitan dan iblis, neraka dipenuhi oleh orang-orang bodoh. Neraka dipenuhi oleh orang-orang bodoh. Tetapi syurga dipenuhi oleh orang-orang miskin. Yang bodoh ni miskin juga, tapi miskin ilmu. La amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in, akan aku padatkan neraka jahanam itu dengan jin dan manusia. Bagaimana dipadatkan? Li'annahum qaumun yajhalun, kerana semasa di dunia mereka menggolongkan dirinya dalam golongan orang yang jahil. Maka pertama kita pelajari ilmu. Lihat, ilmu. Dan dalam manhaj salaf ada 4 yang perlu kita fahami. Manhaj salafi akidah. Kedua, salafi ibadah. Ketiga, salafi akhlak. Dan keempat, salafi bertalaki. Rasulullah SAW bertalaki dengan siapa? Dengan Jibril. Dan Rasulullah SAW dipuji akhlaknya, wa innaka la'ala khuluqin adzim. Quran mengatakan seperti itu. Jadi kalau kita nak belajar, saya nasihatkan, tanya siapa guru kita. Kalau guru kita bukan guru salafi, tinggalkan. Dan di antara tanda-tanda orang salafi, pertama ditekankan akidah. Kedua, tanya kepada guru itu siapa syekhnya. Sebelum saya tinggalkan Mekah, 11 tahun saya di sana, apa kata syekh-syekh kami? Ajak ikhwan-ikhwan di Singapura dan di Malaysia, sebab saya katakan saya balik Malaysia, cari guru. Tapi pastikan guru itu pertama manhajnya manhaj salaf. Kedua, pastikan guru itu ada syekh. Tahu syekh? Imam Syafi'i di bukunya berapa ratus dia punya syekh. Artinya guru, syekhnya. Begitu juga imam-imam yang lain. Tetapi kalau tak ada syekh, sebab ada pergi universiti balik asrama, pergi universiti balik asrama, malam tak tidur bila nak exam, dapat sertifikat balik, sampai di sini mengaku salafi. Sebab apa? Bertemu dengan orang-orang yang mencabar dia orang salafi, supaya orang salafi jangan cabar dia, cepat-cepat masuk salafi. Dan diberi ruang mengajar. Bila mengajar barulah kita tahu. Ya, seperti di Singapura, dia cepat-cepat kata, ustaz kalah salafi. Kita pun beri ruang mengajar. Rupanya dia yang jadi buku rujukannya buku ikhwan. Salafi pakai buku ikhwan, Ikhwanul Muslimin. Sekali-sekali ikut tabligh tak apa, tabligh bagus. Subhanallah. Sedangkan bin Bas rahimahullah dalam fatwanya Darul Iftah, ada rakamnya dan tengok fatwanya dalam internet boleh lihat. Bila beliau ditanya oleh seorang, apakah Ikhwanul Muslimin, minta maaf saya keluar tajuk sebentar, dan jamaah tabligh termasuk umat yang 72 ke neraka, maka kata bin Bas, iya, kerana Nabi mengatakan umatku. Maka dijelaskan dalam fatwanya, ya, Ikhwanul Muslimin, kerana tokoh-tokoh Ikhwanul Muslimin sampai sekarang tidak ada yang menulis akidah secara tuntas. Tidak ada. Kalau ada, berikan kepada saya. Okey? Jadi kalau kita katakan, apakah manhaj kita manhaj salafi, bukan ikhwani, bukan sufi, bukan kadari, bukan kita manhaj salafi. Jadi kalau kita ditanya, apakah dikatakan usulus salasa? Usulus salasa pertama mengenal Allah. Mengenal Allah dua ayatnya. Pertama, melihat apa yang sudah Allah cipta. Sehingga Nabi mengatakan dalam hadis Bukhari, tafakkaru fi khalqillah wa la tafakkaru fillah fatuhliku. Fikirkanlah apa yang Allah sudah cipta ni, kamu akan dapati bahawa yang penciptanya adalah Allah. Yang kedua, Quran mengatakan
Wa fil ardi ayatun lil mukminin. Di permukaan bumi adalah ayat menunjukkan adanya Tuhan bagi orang yang mau yakin. Wa fi anfusikum, dan pada diri kamu sendiri kamu akan yakin adalah wujudnya Allah. Dan mengenal wujudnya Allah Subhanahu wa taala melalui dua, saya katakan pertama dengan ciptaannya, yang kedua dengan dalil sam'i yang kita dengar, iaitu Quran dan hadis. Sebab kita hanya dapat menerokai, akal kita dapat menerokai yang zahir, tetapi yang dikatakan alam ghaib, akal kita tak dapat menerokainya. Sedangkan Allah di alam ghaib, malaikat di alam ghaib, syurga dan neraka adalah di alam ghaib. Bagaimana kita nak mengetahuinya kalau kita tak kembali kepada Quran hadis? Jadi bila kembali kepada Quran hadis, kita tahu adanya syurga dan neraka, maka kita takut masuk neraka. Bila memperkatakan tentang alam ghaib kembali pada Quran hadis, kita akan yakin bahawa ada malaikat yang mencatat kejahatan dan kebaikan kita, dan seterusnya dan seterusnya. Jadi mengenal Allah dua, satu dengan ayatnya yang kita lihat akli, dan satu lagi dengan ayatnya yang sam'i, yang di Quran dan hadis. Okey, setelah mengenal Allah, tak cukup mengenal Allah sebab Allah utus Nabi. Jadi nak mengenal Allah terus, cari utusannya. Siapa utusannya adalah Nabi. Siapakah Nabi kita? Nabi Muhammad. Ya kan? Sehingga kita bila mengatakan Allah itu Tuhanku, asyhadu an la ilaha illallah, maka kena penuhi tuntutannya. Apa dia? Muhammadan Rasulullah. Bila kita katakan, ya Allah, aku naik saksi bahawa Engkau lah Tuhan, sesungguhnya Tuhan yang aku sembah, tak ada yang lain. Dan kita katakan, ya Allah, aku naik saksi bahawa Muhammad itu Rasulullah. Kalau anda ada bersaksi, bersumpah dengan Allah bahawa Nabi Muhammad Rasulullah, apa bukti anda menjadikan Muhammad Rasulullah? Allah mengatakan, wa ma atakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Apa yang Nabi datangkan kau ambil, apa yang dilarang kau tinggalkan. Dan jangan ragu dengan apa yang Rasulullah SAW datangkan. Jangan ragu dengan apa yang Rasulullah SAW khabarkan. Sehingga Allah mengatakan, wa ma yusakikillah min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghaira sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Siapa yang menentang Allah dan menentang Rasulnya setelah didatangkan bayan tadi, apa tu bayan Quran hadis, kemudian diikut jalannya orang-orang yang tak pakai Quran dan hadis, Allah katakan Allah akan biarkan dia sesat dan dia dikembarkan ke dalam neraka jahanam. Itulah tempat yang paling buruk. Jadi ikhwan, setelah kita mengenal Nabi, kita beritahu yang dibawa oleh Nabi adalah Islam. Inna dina indallahil Islam. Agama di sisi Allah itu Islam. Begitu juga wa may yabtaghi ghairal islami dinan falan yuqbala minhu. Siapa yang mengambil selain Islam sebagai agama, maka dia bukan daripada agama yang diterima oleh Allah besok di akhirat. Makanya gerakan-gerakan Yahudi yang ada di negeri kita untuk menyelewengkan anak-anak muda kita daripada akidah yang sahihah kepada akidah macam-macam akidah pluralisasi, plural katanya, majmu', maka dijadikan akidahnya akidah majmu'iyah. Apa dia? Yahudi pun boleh, Nasrani pun boleh, apa saja agama satu, tujuannya apa dia agama? Baik. Betul kan? Kata mereka, tujuan agama semua baik, pakailah semua. Itu sebab pakai nama Allah pun tak apa. Kecoh jadinya. Kalau tentang menggunakan nama Allah, saya punya dalil, tidak boleh orang kafir pakai nama Allah, sama ada melalui fakta dalam Quran hadis ataupun undang-undang di negeri kita. InsyaAllah kita bincang kemudian supaya tidak membuang masa. Jadi 3 perkara yang perlu kita fahami: mengenal Allah, mengenal Nabi, dan mengenal agama dengan dalilnya. Mengenal agama tak ada dalil, itu bukan agama. Sebab agama kita ada dalil. Saya katakan tadi, kita boleh cabar ustaz yang mengajar kita kalau tak ada dalil. Quran suruh kita mencabar. Qul hatu burhanakum in kuntum shadiqin. Katakanlah ya Muhammad, tanyakan kepada orang tu, kalau kau katakan ini agama Islam, mana dalilnya? Makanya Syekh kita mengatakan mengenal Islam dengan dalil-dalilnya. Subhanallah. Jadi yang pertama adalah ilmu. Okey, setelah kita mengenal Allah, mengenal Nabi, mengenal Islam dengan dalilnya, bermakna kita sudah ada ilmu. Betul kan? Sebab mengenal dalil bermakna ilmu. Itulah dalil. Sebab saya katakan tadi, dalil itu ilmu. Ilmu itu agama. Okey, bila kita ada ilmu, kita wajib amal. Yang kedua, kalau kita lihat halaman 9, al-thaniyatu al-amalu bih. Setelah kita ada ilmu, mengenal Allah, mengenal Rasul dan mengenal agama Islam, maka yang kedua, al-amalu bih,
hendaklah kita beramal dengan amal tersebut. Yang kedua, beramal dengannya, yakni berdasarkan ilmu yang kita pelajari. Sebab orang yang ada ilmu tidak diamalkan, kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Sebesar-besar kebencian Allah orang yang ada ilmu tahu tapi tak buat. Ilmu kan memberitahu. Saya katakan ilmu itu ma'rifah, pengetahuan. Ilmu itu kan hikmah, kebijaksanaan. Sudah ada pengetahuan, sudah bijaksana, kenapa tak mau buat? Maka kita kena buat. Tahu sembahyang, buat. Dan ilmu-ilmu sembahyang yang kita pelajari, kalau kita tak amalkan, Allah akan tarik, lupa besok. Quran kalau kita dah hafal tak selalu dibaca, Allah akan tarik, lupa besok. Betul kan? Ini akibatnya. Makanya dalam Al-Quran disuruh kita beramal. Dan orang yang tak beramal, ada ilmu, dahsyat, diumpamakan seperti keldai. Kama thalil himari yahmilu asfara. Diumpamakan seperti keldai-keldai yang mengendong kitab-kitab. Kitabnya banyak tapi tak diamalkan, keldai lah dia. Bukan anak katakan, siapa katakan? Allah dalam Al-Quran. Siapa diumpamakan? Yahudi dan Nasrani. Makanya Yahudi dilaknat oleh Allah, ada ilmu tak buat, disuruh orang buat. Kita sentiasa melaknat Yahudi dan Nasrani ini dalam sembahyang. Bila kita melaknat, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, jangan kau golongkan aku dalam golongan orang-orang yang dilaknat, Yahudi. Dan kau jangan golongkan aku dalam golongan orang-orang yang sesat, Nasrani. Yahudi dikatakan dilaknat oleh Allah, dia ada ilmu tak buat, disuruh orang buat. Nasrani pula tak ada ilmu, dia nak buat. Tak ada ilmu, dia nak buat, dua-dua salah. Tak ada ilmu nak buat salah, ada ilmu tak buat pun salah. Ada ilmu tak buat jadi Yahudi, disuruh orang buat tapi dia tak buat, dia relax. Si Nasrani pula, ya tak ada ilmu, dia buat, itu ahli bid'ah sekarang. Dua-dua ahli bid'ah. Jadi kita hari-hari minta, ya Allah, jangan kau golongkan aku dalam golongan imam Yahudi, imam Nasrani. Kenapa? Yahudi menyembunyikan ilmunya. Jadi kalau tak mau, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, siapa menyerupai satu kaum jadilah kaum tu. Kaum dimaksudkan adalah kaum Yahudi dan Nasrani. Jadi kalau kita ada ilmu, amalkan. Begitu juga al-thalithatu ad-da'watu ilaihi. Yang ketiga, berdakwah, mendakwakan ilmu tersebut, yakni mengajarkan manusia untuk mengamalkannya. Jadi kalau ada ilmu, mesti amal. Kenapa kalau tak amal? Lupa. Dia akan lupa. Begitu juga ikhwan. Allah mengatakan, Qu anfusakum wa ahlikum nara. Selamatkanlah diri kamu dan keluarga kamu daripada neraka. Makanya kita bila ada ilmu, kita amalkan dakwah keluarga kita. Kalau ada yang suaminya tak mau ikut kuliah, sampaikan kepada suaminya. Sebab kata Rasulullah, al-hadiru yuballighul ghaib. Yang hadir sampaikanlah kepada yang ghaib. Begitu juga yang isteri tak datang kerana jagaan dan sebagainya, masalah, suami kena sampaikan kepada isterinya dan kepada anak-anaknya. Qu anfusakum wa ahlikum. Begitu juga kembangkan lagi, wa anzir ashiratakal aqrabin. Berilah peringatan kerabat-kerabat kita yang paling dekat. Tapi ingat ya, berilmu dulu. Setelah berilmu, beramal. Berilmu, pahami dulu. Dah berilmu, pahami yang itu. Dah berilmu, dah faham, amalkan. Dah amalkan, wajib sampaikan kepada orang lain. Maka kewajipan dakwah, kata Rasulullah SAW, balighu anni walau ayah. Sampaikan daripada aku walaupun satu ayat. Ini maksudnya apa yang kita faham, sampaikan dulu. Ya. Dan dijelaskan, wa ma alaina illal balaghul mubin. Tidak ada kewajipan kami kecuali menyampaikan dengan mubin dengan bayan, dengan dalil. Sebab kita katakan tadi, Islam dengan dalil-dalilnya. Jadi kalau kita katakan, Syekh ini haram, mana dalilnya? Syekh ini wajib, mana dalilnya? Kalau tak hafal bahasa Arabnya, bahasa Melayunya pun memadai. Kalau tak tahu Arabnya, kalau Quran katakan surah ni, ayat ni, itu lebih baik. Kalau hadis kita katakan hadis Bukhari atau Muslim. Sebelum kita nyampaikan, kita kena tahu dulu. Sebab Islam dipelajari dengan dalil-dalilnya. Supaya apa? Bila menyampaikan kepada orang ada dalil, kita tak ada masalah. Ar-rabi'atu as-sabru 'ala al-adha fihi. Yang ini kita akan sambung di kuliah akan datang, kerana yang keempat ini ada perbincangan yang panjang dan saya akan bawa sejumlah dalil. Bila kita berdakwah, pasti menghadapi kesulitan.
dan kita akan disakiti, betul kan? Di rumah kita misalnya, mak mertua tak boleh terima, bapak mertua tak boleh terima. Oh, subhanallah, satu penyiksaan bagi anaknya dan bagi kita, betul kan? Saya bukan nak ceritakan keburukan. Bapak mertua saya ni nazir sekolah-sekolah agama. Bayangkanlah. Tekong tahlil. Bayangkanlah. Kemudian tidak ada ceramah-ceramah agama, bapak mertua saya akan pergi. Dia sebagai nazir sekolah agama. Mulanya guru besar, jadi nazir. Tetapi bila saya balik, saya sering berargue dengan dia, tapi dengan sabar, dengan hikmah. Bapak saya sendiri dukun besar. Sampai orang daripada London cari bapak saya nak berdukun. 3 tahun baru bapak saya boleh tinggalkan. Semua barang-barang perdukunan buang dalam tong sampah, diikat dengan plastik hitam tu. Makanya saya tak buang, dia buang sendiri. 3 tahun baru boleh terima. Anak saya tahu ni, anak saya Fatari ni. Bagaimana kita? Dengan dalil. Bawa dalil. Dia tanya dalil. Kita tanya dia, mana dalilnya? Saya tanya dengan mereka, mana dalilnya, tak dalil. Dia tanya saya dalil, saya buat kitab lagi. Ini dalilnya. Makanya kita berdakwah, wa ma 'alaina illal balaghul mubin. Tidak ada kewajipan kita untuk berdakwah kecuali dengan mubin, dengan bayan, dengan dalil. Tak ada dalil, diam dulu. Jangan nanti orang buat bid'ah, syirik, khurafat. Jangan. Mana dalilnya, tak ada. Orang marah kita. Saya sendiri dulu masa bodoh, orang katakan dia bid'ah, saya marah. Mana dalilnya? Baru saya fikir, oh ada dalil rupanya. Yang jadi kemarahan masyarakat bila kita menghukum, jadi mufti lah ya. Tak dilantik jadi mufti. Ini haram, ini. Jangan jadi mufti. Kita tak dilantik jadi mufti. Kita disuruh berdakwah. Da'i Allah. Ya, kalau berdakwah ada hujah, ya. Kalau tak ada hujah, kita tinggalkan. Kalau ustaz berdakwah tak ada hujah, kita minta dalilnya. Cabar dia, kerana Allah menyuruh kita cabar mereka. Qul hatu burhanakum in kuntum shadiqin. Kita punya admin boleh duduk di sini ataupun bacakan. Saya tak mahu nanti saya baca ada mengatakan ustaz pilih. Mana yang boleh jawab, ustaz jawab. Mana tak boleh jawab, ustaz ketepikan. Tak boleh jawab, Faizal boleh jawab. Betul tak Faizal? Senang jawabannya. Faizal, tolong baca Faizal. Faizal namanya. Bismillah. Salam. Apa hukum pakai wangi-wangian untuk wanita ke masjid? Hukumnya haram. Sama seperti berzina, cuma tidak direjam dan tidak disebat. Wanita yang pakai wangi-wangian bukan saja ke masjid, keluar rumah hukumnya haram. Ada mengatakan kalau gitu pakai busuk-busuk, bukan. Sebab kalau jaga kebersihan, an-nadzafatu minal iman, kebersihan satu daripada iman. Yang tidak boleh berhias, kerana dalam Quran mengatakan wala tabarrajna tabarrujal jahiliyah al-ula. Janganlah kamu berdandan dengan dandanan orang-orang jahiliyah dahulu kala. Dua dandanan, satu dandanan wangi-wangian, itu dandanan. Satu lagi dengan perhiasan yang mana walaupun tutup aurat, tetapi kalau laki-laki tengok tak kelip mata. Sedangkan an-nazrah zina. Jadi kita katakan ia haram hukumnya, kerana saya ada menulis satu buku, Selamatkan Rumah Tangga Anda daripada sihir, guna-guna sebagainya. Di situ saya bawa hujah dalam hadis-hadis yang sahih, wanita kalau keluar rumah tidak boleh pakai minyak wangi, kerana kalau dia pakai minyak wangi sama seperti berzina. Subhanallah, ini hadis. Apa saya nak buat? Sami'na wa ata'na. Ya. Masa keluar di rumah, ya silakan di rumah. Tapi di rumah jarang ya. Minta maaf separuh isteri, busuk-busuk kasih suami, wangi-wangi kasih orang luar. Minta maaf. Allah Akbar. Kalau keluar masuk ni tak boleh. Tak boleh. Bismillah. Soalan kedua, iya. Bersembang dalam masjid ketika muazzin sedang azan. Bersembang yang perlu tak jadi masalah, tapi yang tak perlu tidak boleh. Sebab boleh mengganggu ya orang yang dalam masjid, bukan saja orang yang di dalam masjid. Ya. Tapi mengganggu mungkin kawan kita yang disunahkan ikut. Apabila azan diraungkan, kita mengikut apa yang disebut oleh muazzin, sama dapat pahalanya. Pahalanya besar. Kalau ada bersembang macam mana? Allahu Akbar, kita bersembang. Tak disebut. Sunnahnya disebut. Itu hadis sahih. Muslimah bersama, tapi cuma muslimah tidak dilafazkannya.
Bila muazzin mengatakan Allahu Akbar, kita mengatakan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Katakanlah sebagaimana dikatakan oleh muazzin, maka pahalanya besar. Kalau ada bersembang, apa dapat? Jadi orang yang kita sembang, ajak bersembang, dia tak dapat pahala yang dijanjikan oleh Allah dan Rasulnya. Wallahu a'lam. Ya. Soalan ketiga, melancong tanpa mahram lebih dari 3 hari. Jangan 3 hari. Bukan kira hari. Lebih daripada berapa kilometer, subhanallah, hukumnya haram. Hukumnya haram. Ada fatwa-fatwa yang datangnya daripada orang-orang tertentu yang juga mengatakan salafi. Dia mengatakan kalau beramai-ramai boleh. Hadis tidak boleh dimasukkan dengan pendapat beramai-ramai. Tidak boleh, tetap tidak boleh, ya. Kalau kemudian ada katanya kerajaan Saudi kau akan fatwa siapa nak pergi haji 35 tahun ke atas tak payah mahram boleh pergi. Mana dalilnya? Kerajaan Saudi tetap mahramkan pergi Mekah tanpa mahram, walaupun sudah tua. Tidak ada dalilnya. Tapi mereka, terutama agensi-agensi haji dan agensi umrah ni, mengatakan kerajaan Saudi suruh fatwa. Ustaz Idris bersama kita, dia bekerja di Kedutaan Saudi. Cuba tanya. Dia katakan tak, dia tak keluarkan fatwa seperti itu. Tapi agensi ni berbohong. Ya. Okey, teruskan soalan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Zaman sekarang hampir semua bilik air di rumah ada tandas. Ya. Bolehkah kita membaca bismillah dalam bilik air yang ada tandas ketika mengambil wuduk? Okey, saya nak tanya. Di dalam sunnah Rasulullah SAW, sebelum mandi hadas disuruh berwuduk. Tidak ada satu bab tahara tentang mandi, babul ghusl, yang Rasulullah SAW nak mandi hadas besar. Yang isterinya Aisyah radhiyallahu anha dan para sahabat bila nak mandi hadas besar tak berwuduk. Berwuduk di mana? Dalam tandas. Saya katakan tadi, tidak sah wuduk kalau ikut Imam Syafi'i kecuali dengan bismillah. Sebab Rasulullah SAW dalam hadis Bukhari mengatakan fi'il amr yang menunjukkan kepada keseluruhannya, fabda'u bi bismillah. Rasulullah SAW pernah dalam perang, tak cukup air. Tiba-tiba sahabat ada sedikit air. Rasulullah SAW katakan bawa sini. Itu hadis Bukhari. Rasulullah SAW masukkan tangannya, keluar air daripada celah-celahnya. Ini orang Mu'tazilah tak percaya, tapi kami percaya adanya mukjizat. Dan sahabat yang berwuduk, kata Rasulullah berkali-kali mengatakan fabda'u bi bismillah. Fabda'u bi bismillah. Bolehkan dengan bismillah. Ini fi'il amr, menunjukkan kepada keseluruhannya bahawa ini wajib. Tapi bagi yang lupa, kata Imam Syafi'i rahimahullah, tetap sah. Yang lupa dan yang selama ini tak pernah buat, bertobat. Itu senang. Buat. Okey. Kalau kita nak baca bismillah, dua keadaan kita kena baca bismillah. Pertama, nak berwuduk. Kedua, sebelum masuk tandas ada doa. Apa doanya? A'udzubika. Jangan sampai di situ berhenti hadisnya. Sampai di tandas, sebelum kita buka seluar, apa kita baca? Bismillah, bukan bismillahirrahmanirrahim. Pernah tak kita buat? Kerana kata Rasulullah SAW, setelah kita baca Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is, syaitan yang ada di dalam tandas keluar. Ingat dalam hadis Bukhari, apabila azan dilakukan, syaitan akan lari ke dua tempat. Satu ke dalam tandas dan satu lagi ke mana? Ke kuburan. Jadi yang duduk relax di tandas kita, kita baca Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is, dia keluar. Tetapi dia boleh intip lagi. Supaya tidak diintip, kita baca bismillah. Habis cerita bismillah. Jadi berapa kali kita buang air besar? Berapa kali kita buang air kecil? Baca tak baca? Kalau tak baca boleh hari dia baca. Dapat ilmu kan? Supaya Allah tidak tarik ilmu tu, supaya jangan hilang ilmu tu. Sekarang nak basuh bila mandi, a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Tak ada. Kita baca bismillah, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Ada orang baca a'udzubillahi minasyaitanirrajim, bismillahirrahmanirrahim, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Ini melampau dia. Siapa suruh baca a'udzubillah? Bismillah saja. Bismillah, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Okey, kita masuk. Langkah kiri. Sampai di dalam, dah tutup pintu rapat-rapat. Memang orang tak boleh intip, setan boleh intip. Supaya tidak diintip, cuba dalam hadis kita baca bismillah sahaja. Begitu juga ada orang katakan, saya pernah merawat orang, kenapa orang ni sakit? Katanya ustaz, dia boleh kencing kat semak-semak tu masa tak cari bilik air tak ada. Kemudian dia punya benda bermasalah. Hatta kita nak buang air besar di semak-semak di mana pun, kalau kita dah terdesak,
Sebelum kita buang air besar, kita baca Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Kemudian lagi sekali bismillah sebelum kita buka. Buanglah dengan selesa. Jangan buka terus buang. Kalau itu ada setan, memang setan akan ganggu anda. Lihat. Atau kita baca a'udzu bi kalimatillahi tamma min syarri ma khalaq. Rasulullah SAW mengatakan seperti itu. Kata Rasulullah SAW tidak akan diganggu oleh syaitan di timur, di barat, di lautan dan di daratan. Teruskan soalan. Saya dengar drama tak boleh bismillah, tak boleh dilafazkan kalau tak minum air. Memang saya katakan tak boleh dilafazkan, tetapi di dalam hati. Alim ma fi sudur. Allah mengetahui apa dalam hati kita. Tapi mulut komak kamit sahaja. Tak boleh bunyi. Artinya tidak boleh melafazkan bismillah di dalam tandas, tetapi kita boleh membacanya di dalam hati. Sebab Rasulullah SAW, dan Rasulullah SAW mandi di mana? Di dalam tandas. Apakah Rasulullah SAW tak berwuduk? Rasulullah SAW berwuduk. Rasulullah SAW suruh kita berwuduk. Kalau Rasulullah SAW suruh kita berwuduk sebelum mandi hadas, disuruh baca bismillah. Kenapa kita tak baca bismillah? Baca bismillah di dalam tandas kan? Takkan kita bismillah keluar tandas kemudian masuk baru mandi atau berwuduk? Tak ada orang buat seperti itu. Jadi dipahami sekarang. Saya ada satu buku tentang bagaimana mandi hadas, tapi buku itu sudah habis. Saya akan cetak semula. Alhamdulillah setiap buku yang dibuat diterbitkan habis. Buku ini apa salahnya sekali-sekali kita bincang masalah sekali-sekali. Sebab yang pertama sekali Allah lihat setelah kita dibangkitkan apa dia? Solat. Awwalu ma yuhasibul 'abd yaumal qiyamati as-salah wa in salahat amalahu kullu wa in fasada amalahu kullu. Riwayat Ibn Hibban disahihkan oleh Albani. Yang pertama sekali Allah akan lihat anda solat. Setelah akidah lah. Kalau akidah dah rusak Allah tak lihat langsung. Pertama, setelah dilihat akidah, amalan lahiriah, solat. Awwalu ma yuhasabul 'abd. Yang pertama sekali akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala dari seorang hamba as-salah. Wa in fasada amaluhu kullu wa in salahat amaluhu kullu ala wa hiya as-salah. Apabila diterima ibadahnya, yakni solatnya ini, maka diterima keseluruhannya amalannya. Apabila tidak diterima, maka semua amalannya ditolak. Itulah solat. Jadi periksa solat kita, betul kan? Saya katakan tadi solat kuncinya adalah wudu. Miftahus solat at-tuhur. Kunci solat adalah wudu. Makanya sebelum solat tak ada wudu tak boleh. Ataupun tuhur di sini tayamum. At-tahara, ada berapa tahara? Lihat. Pastikan tahara yang saya nak tunjuk ni benar. Pertama tahara apa dia? Mandi hadas. Kedua tahara adalah wudu. Ketiga tahara adalah tayamum. Keempat tahara adalah istinja. Imam Tahwi mengatakan istinja ni, misalan kalau tidak ada air, pakai batu berapa kali? 2 kali tidak beriman. Sekali tak beriman 3 kali. Lebih tak apa. Dan di dalam hadis yang sahih, sayakunu fi hadhil umma qaumun ya'tadduna fit tuhur wa du'a. Subhanallah. Allah sudah mengkhabarkan kepada kita melalui izin nabinya akan berlaku di akhir zaman pada umat ini orang-orang yang tidak sah tahara dan solatnya. Sebab ad-du'ahu lughatani as-salatu lughatani doa. Dikatakan doa di sini adalah solat. Hari ini sahih akan berlaku di dalam kalangan umat ini di akhir zaman yang tidak sah solatnya dan taharanya. Di hadis yang saya baca tadi, taharanya dan solatnya. Sebab tahara dengan solat ada kaitan. Kalau taharanya tidak sah, solatnya tidak sah. Makanya jangan malas-malas menuntut ilmu dan jangan malas-malas bertanya kepada Ustaz Antum bagaimana untuk mendirikan solat yang benar. Ini hadis saya baca ya. Ini ada rakaman. Kalau dapatkan rakaman minta kepada pihak khadim. Saya bacakan hadis. Hadis itu adalah hadis yang sahih. Pastikan solat. Setelah akidah pastikan solat. Jadi jangan malu nak tanya tentang solat. Makanya solat masalah besar. Allah mengatakan wa innaha lakabiratun. Solat itu adalah masalah paling besar sekali. Tapi tidak akan dirasakan besarnya illa al-khashiin. Kau jadi orang yang khusyuk. Siapakah yang berjaya di permukaan bumi? Qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Berjaya orang yang beriman. Kenapa kejayaannya? Bukan hartanya yang banyak, bukan pengikutnya yang banyak, bukan itu, bukan ini, tapi solatnya khusyuk.
Dan salat khusyuk, kata Rasulullah dalam hadis Bukhari dan Muslim muttafaq alaih, sallu kama raaitumuni usalli. Salat kamu sebagaimana kamu lihat aku salat, baru salat kamu khusyuk. Kalau tidak khusyuk. Okey, teruskan soalan. Apakah dalil wuduk tidak batal apabila suami isteri bersentuh? Oh, banyak. Rasulullah SAW sebelum ke masjid, Rasulullah SAW kucup isterinya. Kucup, tak cerita kucup dahi ke pipi, kucup. Fahamlah orang dah kahwin. Ya kan? Kucup. Terus sampai di masjid, takbir dia solat tahiyatul masjid, kemudian terus solat. Tak nampak berwuduk. Begitu juga Rasulullah SAW pernah di waktu malam gelap gulita dicari oleh isterinya Aisyah. Bila dicari tersentuh, Rasulullah SAW sedang solat, disentuh, dipegang sedang solat. Kalau batal, itulah solatnya batal. Betul kan? Begitu juga Rasulullah SAW kalau sujud lama, Aisyah melihat sujudnya lama, dia takut suaminya sudah meninggal, maka dikacau kakinya. Jangan kita katakan dia pakai stokin, jangan kita katakan Aisyah pakai sarung tangan pegang. Tak ada cerita. Dan banyak lagi hujah-hujahnya. Dalil-dalil seperti ini, kalau selama ini kita tak nampak sebab kita tak belajar. Bila kita belajar baru nampak. Bila nampak dalil-dalil ini, kita sami'na wa ata'na. Bukan kita main belajar, oh saya ikut Syafi'i. Jangan. Syafi'i mengatakan idza sahal hadis wa huwa madhhabi. Kata Imam Syafi'i rahimahullah, apabila kamu temui hadis yang sahih, itulah mazhabku. Mazhab Rasulullah SAW adalah mazhab Syafi'i, yakni hadis Rasulullah SAW. Allahu Akbar. Okey, teruskan soalan. Apakah hukumnya membaca doa kunut semasa solat subuh? Saya nak bacakan hadis. Nak pakai, tak pakai, saya serahkan kepada Allah Ta'ala. An-Nakhai ditanya oleh anaknya, ya abati sallaita huna 5 sanawat khalfa Abu Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali, hal yaknut ya bunayya bid'ah. Hadis sahih. An-Nakhai ditanya oleh anaknya, ya bapakku, bapak kesayanganku, engkau sembahyang di sini 5 tahun di belakang Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, apakah mereka berkunut? Dijawab satu kalimat, bid'ah. Saya dah tulis dalam buku saya. Ya. Dalam masjid imam tu baca apa kita punya action? Okey. Saya nasihatkan kepada anda, Albani memberi fatwa. Saya bukan taklid kepada Albani, tapi dia pakar hadis, dia seorang alim. Apabila imam angkat tangan, ju'ila al-imamu liyutamma bi, fa idza kabbara fakabbiru, fa idza qara'a fansitu, wa idza raka'a farka'u. Dijadikan imam itu sebagai ikutan. Apabila takbir, bila baca diam, bila rukuk, dan bila angkat tangan, kita angkat tanganlah. Jangan baca saja. Jangan amin, jangan sibuk amin, diam saja. Sujud. Tak ada penghujung kita tambah. Hadis ini yang saya baca tadi, yang dikatakan bid'ah, itu di belakang Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, kalau 5 tahun, kalau orang tu bijak, master saya, bukan degree. Ya kan? Masuk universiti. Orang yang dapat master ni mengatakan apa dia? Bid'ah. Okey, oh ini bukan Rasulullah SAW. Ingat, walaupun bukan Rasulullah SAW, 4 orang ni, kata Rasulullah, tamassaku bi sunnati wa sunnatul khulafa ar-rasyidin al-mahdiin min ba'di. Berpegangan dengan sunatku dan sunat khulafa ar-rasyidin yang dapat petunjuk selepasku. Siapa khulafa ar-rasyidin? Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali. Bukan itu saja, wa'addu 'alaiha bin nawazij wa iyyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Kata Rasulullah, hendaklah kau berpegang pada sunatku dan sunat khulafa ar-rasyidin. Addu 'alaiha bin nawazij, pegang dan gigit dengan gigi geraham. Gigi geraham ni, gigi tadi ke belakang tu gigi geraham. Bukan pegang saja gigit, tapi orang sekarang tak pegang, tak gigit, entah apa dibuat. Tapi kita jangan perli ikhwan-ikhwan kita yang masih berkunut sebab dia tak faham. Dan Allah mengatakan, Rasulullah mengatakan, fakunu ibadallahi ikhwana. Jadikanlah ibadah-ibadah kita dengan mereka tu sebagai kasih sayang. Kalau nak terangkan juga terangkan. Kalau katakan bid'ah jangan dulu. Sebab kalau kita katakan bid'ah, besok jadi musuh. Berapa banyak musuh kita dah? Tambah-tambah lama-lama, ada seorang sahabat tak boleh masuk masjid kerana masalah tak angkat tangan. Dan kedua gerak-gerak jari. Pagi-pagi sembahyang subuh, dia telefon saya, subuh-subuh ni, anda tanya, kenapa anda telefon? Anda kena halal daripada masjid. Kenapa? Orang masjid katakan, jangan goyang-goyang jari. Dan bila anda tanya macam mana anda goyang jari, anda goyang macam ini orang marah lah. Ini bukan goyang jari, ke atas ke bawah, ataupun gini, ke depan ke belakang, Ini sikit saja.
Ingat dia, bukan gini. Tidak ada res. Ataupun bukan gini. Ini ke depan ke belakang. Dia sikit saja. Sikit saja. Kena muslimat, tak nampak pun. Tapi kalau dia betul-betul begini, orang kiri kanan apa tengok. Subhanallah. Jadi dihalau. Pagi-pagi. Saya katakan masuk saja, minta maaf dengan orang tu. Angkat tangan. Dia tak mau angkat tangan. Kedua, ni. Dua perkara ni cukup. Sangat-sangat menyakitkan hati mereka. Dan akhir zaman ni memanglah. Akhir zaman sunnah ni gharib. Bada al-Islam wa ghariban. Sayaudu ghariban kama bada. Islam bermula dengan aneh, akan berakhir dengan aneh. Keanehan ini yang mereka tak suka. Sebab mereka suka cara dia. Sedangkan kita suka cara Rasulullah SAW. Okey, teruskan soalan. Saya ada dengar satu tafsir mengatakan definisi berhala apa-apa yang kita tumpukan sepenuhnya pada sesuatu benda. Contohnya dengan komputer, TV, drama Korea. Itu bukan berhala. Dalam bahasa Arab, berhala dua disebut. Satu watan, satu sanam. Yang kita taat kepadanya. Itu namanya galau saja, keterlaluan. Ataupun israf. Sehingga makan pun tidak boleh berlebihan. Allah mengatakan kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Makan dan minumlah, jangan keterlaluan. Allah tidak suka orang yang keterlaluan makan dan minum. Apakah itu berhala? Kerana kita syok sangat. Iya kan? Sebab orang kita kebanyakannya makan berhenti bukan kerana kenyang, tapi makan berhenti kerana tak boleh masuk lagi, dah cukup. Betul kan? Kebanyakannya macam tu, saya tahu. Nak makan free, sedap lagi. Pada masa itu, sedangkan kata Rasulullah makan itu kan dibagi kepada 1/3 makan, 1/3 minum, 1/3 dikosongkan, 1/3 untuk nafas. Berapa adanya? Allahu Akbar. Tapi kita makan, subhanallah. Maka orang kita mati banyak makan ya. Orang di Afrika mati tak dapat makan. Itu bezanya. Okey, teruskan soalan. Ya sahabat ya. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah Allah saya doakan Ustaz. Barakallahu ya. Berkat jazakallah khair. Allah balik yubarik. pada perkara tadi yang asal kita belajar tu pasal syahadah ni. Iya. Ada dua bahagian syahadah. Iya. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Iya. Bila orang tu nazak, apa Iya. yang nak kita ajar? Iya, kita ajar satu saja. La ilaha illallah. Sebab dalam hadis Muslim, laqinu mautakum bila ilaha illallah. Bukan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ingat lagi sekali, bila orang tu nazak, sakratul maut, satu Rasulullah SAW suruh ajarkan, satu saja. Laqinu mautakum bila ilaha illallah. Ajarkan orang yang nazak sakratul maut di antara kamu la ilaha illallah. Maut di sini belum mati, mayit baru mati. Adapun laqinu mautakum bi Yasin, hadisnya dhaifun jiddan, tak dipakai. Kenapa kita disuruh mentalkin, mengajar orang yang nazak itu la ilaha illallah? Man kana fi akhiri kalamihi la ilaha illallah mukhlisan min qalbi dakhala al-jannah. Dijamin oleh Allah dan Rasulnya, orang yang mengucapkan la ilaha illallah ikhlas daripada hatinya, maka masuk syurga. Masuk syurga. Begitu juga cerita pasal seorang Bani Israel. Apa dia? Dipanggil anak-anaknya semua. Kalau aku mati, bakar. Dah bakar, buang dia punya debu di lautan dan di daratan. Kenapa? Dia tak percaya ada kebangkitan. Kafir kan? Tetapi ditanya oleh anaknya, ya abati, kenapa kau buat seperti ini? Aku takut kepada Tuhan yang satu. Bermakna aku takut dia percaya Tuhan tu satu. Ini Allah. Masuk syurga kerana syahadah. Penyaksian Tuhan tu satu. Apalagi kalau disusun dengan ayat yang Allah mengajar dan Rasulnya mengajar, laqinu mautakum la ilaha illallah. Bukan Allah. Bukan asyhadu an la ilaha illallah. Makanya kalau jumpa orang yang sedang nazak, suruh mengucap la ilaha illallah. Begitu juga as'adun nas bi syafaati man qala la ilaha illallah mukhlisan min qalbihi. Orang yang dapat pertolonganku, orang yang paling berbahagia adalah orang yang dapat pertolonganku kerana sebelum mati dia mengucapkan la ilaha illallah. Penutupnya la ilaha illallah. Ya? Okey. Ada lagi soalan? Saya rasa satu lagi soalan kemudian kita berhenti. Sebab kita biasanya berhenti di waktu seperti ini. Ya, teruskan. Satu Ustaz kata kalau menggerakkan jari itu jadi fitnah, Iya. kita tak payah buat. Jangan. Goyang-goyangkan jari lebih ditakuti oleh syaitan daripada pukulan besi. Dan kita disuruh menghidupkan sunnah.
orang yang menghidupkan sunnah setelah sunnah ditinggalkan, orang yang menghidupkan sunnah setelah sunnah dimatikan, ditinggalkan, dapat pahala 100 orang mati syahid. Disahihkan hadis ini oleh Ibn Taymiyah dalam kitabnya Majmu'ul Fatawa. Orang yang menghidupkan sunnah, di ketiga sunnah dimatikan, diberi pahala oleh Allah 100 orang mati syahid. Lihat, ia kerjakan. Ada mengatakan ini hadisnya tidak sah. Saya sudah menulis satu buku gerak-gerak jari. Ada lagi ya, ada lagi buku tu. Ada lagi buku tu. Dan sejumlah hadis-hadis yang berkatakan gerak-gerak jari adalah hadis-hadis yang sahih. Tetapi ada orang mengatakan tidak sahih. Ia takhrij semula hadis tu. Sebab kita ada ilmu sanad, kita tidak boleh ditipu apabila kembali kepada sanad. Makanya canggihnya ahli sunnah wal jamaah bermanhaj salaf, dia ada ilmu sanad. Dia katakan hadisnya sahih, kita lihat sanadnya. Kita dapat tahu hadisnya sahih tak sahih kerana sanadnya. Makanya diwajibkan orang-orang yang kembali kepada manhaj salaf, bila pegang hadis tengok manhajnya. Manhaj apa? Sanad. Kalau sanadnya tidak sahih, tidak sahih. Gerak-gerak jari, Albani mentakhrij, dan sejumlah ulama di Timur Tengah sudah mentakhrij hadis ini adalah hadis sahih. Cuma orang yang dah sekarang kebiasaannya susah nak bergerak. Cuma jangan gerak kuat-kuat macam ni lah. Macam ni memang ganggu orang. Sikit-sikit saja. InsyaAllah faham? Itu jawapan saya. Jangan ikut orang. Kita disuruh taat, ati'ullaha wa ati'ur rasulah wa ulil amri minkum. Kita taat kepada Allah, taat kepada Rasul dan ulama kita. Tapi kalau kita nak taat dengan orang ramai, wa in tuti' aktsara man fil ard yudilluka an sabilillah. Jika kamu ni semua ikut apa yang dikehendaki oleh orang yang ramai ini, mereka akan sesatkan kamu di jalan Allah. Orang ramai maksudnya orang yang jahil. Jadi jangan ikut mereka. Kita ikut Allah dan Rasulnya. Saya rasa sampai di sini sahaja. Dan kuliah akan datang bawa ini. Kita akan selang-selikan. Ya, dua-dua ni akan menjadi subjek trust di sini, insyaAllah. Dan saya akhiri, terima kasih kepada Yayasan Ta'lim yang beri ruang untuk kita adakan kuliah di sini, kepada hadirin hadirat yang hadir. Dan saya sudahi aqulu qauli hadza, astaghfirullah li wa lakum, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.